Sportiuutiset. Raadio 2 Sportiuudistega eetris ole ja Igor. Autorallist. 2010. aastal autorallis Hiina meistriks tulnud 26-aastane Liu Chaodong suuri alkoholimürgituse tagajärjel. Dong suri kolmapäeva varahommikul. Kristo Orula on küll tore poiss, aga mänguaega talle meie meeskonnas kahjuks ei jagu. Nii ütles Kalev Cramo manager Kaarel Sibul, seletas seda Delfis. Miks tagamängija Kristo Orula Eesti meistri ridades ei jätka? Jalgrattaspordis. Kas teadsite, et jalgratturi Rein Taarama ettevalmistuses Tour de France'iks mängib olulist rolli saun ja juba 5 meeskonda tahab temaga 2013. aastaks lepingut sõlmida? Ei teadnud. Norra naiste esimeses divisionis mängiva klubi Alta väravvaht toimus naiglas narkoosist ja avastas õudusega, et arstid opereerisid tal vale põlve. Irene Petersen oli sisuliselt šokis, kui sa aru, et kirurgidasid noad käiku tema vasaku, mitte viga saanud pareva põlve kallal. Kergejõustikust siis ka mõtlesin, mis spordiala see on, aga tuli meelde õnneks viimasel hetkel. Gerd Kanter sai eil sel hooajal teist korda rõõmustada teemantliga etappi võidu üle vihmasajust libe kettaheitering valmistas siiski võitjale tuska. FIA president Jean Todt kinnitas, et rahvusvaheline autospordiliit ei kavatse koristada McLareni sõitjat Lewis Hamiltoni. Tema ütlemiste pärast Monaco GP rajakohtunike suunas. Hamilton sai Monaco GP-l koristada Felipe Massaga ning Pastor Maldonadoga kokkupõrgete põhjustamise eest ning ta tegi pärast sõitu nalju, nagu oleks rajakohtunik teda nahavärvi pärast nuhelnud. Kergejõustikust veel, kuidas sportida kuuma ilmaga? Soojad ilmad on teretulnud nähtus, kuidas spordisõbra meelistegevus halbade tagajärgedeta mööduks tuleb mõnda asja jälgida. Postimees uuris, kuidas sportimine palamas võimalikult mõnusaks teha. Jäähokki liigas NHL alistas Boston Bruins finaalseeria 4. mängus Vancouver Canucksi 4-0 ja viigistas seeria 2-2-ile. Ja korvpallist veel, NBA mees CSKA-se. Nii palju täna spordist, ilusat päeva teile! See on Raadio 2.